Joto no phai kaham Bukchon Khorang YouTube channel wo, hing khe tini yo khe chung nailai nai birthday ni kautma, Bible verse no tini yo chung salai nai, akhe Bible wo le tini yo spo spo le tini yo birthday achaimo sal no palao phi, abo ni kautma no tini yo chung bo video ni deing yo chung sa ye khnalai nai, akhe verse pho, Bible verse pho no tini yo chung rilai nai. Are mi no joto no palma saing ou, raisamo chini paithaoh ya hanjora nrao joto nai ye tong di. Akhe chung joto chung khathoi ye tongnai rao, joto no no Bible pore nai hing ye ang ma uaingsouh ou, akhe khathoi ou. Are pho tini yo chung Bible pore yo pho, tini yo gbangma brouh le sinai ba áda le si ya pho no ongmai ou. Are bo ye se tini yo chung khathoinai rao chung si ye tongnai nang ou hingmo ni kau deing yo se tini yo chung salai nai, akhe achaimo sal no tini yo chung brekhe spo spo le palao phi, abo ni kautma no tini yo chung nailai nai. Chung sungphi ye, chung khrih ye, chung tongmo ma ni kautma no se tini yo chung sa ye chung khnalai nai. Akhe Bible manang wo se tini chung nai nai ha hing sing khe, tini yo birthday achaimo sal no palao nai brouh kenoi chouh sei, abo le spo bai spo hing khe chung joto chung silai phi. Hing khe abo ni kautma no tini yo chung bo video wo je picture ang phnuh ye tongmo no nuh khna, bo khe spo hing khe, bo khe Pharao raja se. Pharao raja se bini achaimo no tini yo birthday celebrate khe ou. Abo ni kautma no chung pore ye chung naimai ou. Yarung 40:20 yo tini yo chung srai khe chung pore ye chung naimai ou. Akhe abo pai khe tini yo bo tre keha no picture wo pho no nuh ye tong khna, bo khe spo hing khe, bo khe Herod raja. Tini chung joto simo dei khe Herod raja tini yo bung bini achaimo sal no bung pho no Pharao raja dei khe bung abo bini achaimo sal no bung brom bo dei khe tong ou. Abo ni kautma no tini yo chung pore naimai ou, Mark 6:21 no tini yo chung pore nai khe abo ni kautma no chung srai khe chung simai ou. Ong khe takhu rao, taoh le nrao joto si khna Bible wo spo spo le birthday celebrate khe, akhe nrao se tini yo bo screen no nuh ye tongmo dei birthday, je thing birthday ong pho nrao bo Bible verse no use khe mai ou, bo bai khe tini yo birthday tini palao thing yo nrao Isor ni kautma no tui samai ou, nrao joto nailai di bo no. Akhe nrao jodi se bo video nai ye muha suh snoh naima nrao mai ya hing sing khe, nrao video ni comment section no Amen hing ye nrao type khe mai ou. Isor joto no srabo ri.